20. jaanuar. Epneri oja. Järvamaal. Kui sellised asju me seal näete. Ehk nimetame seda prügiks. Ja kui auto veel ruumi on, või käed vabad on, siis me võime nüüd metsa vahelt kaasa võtta antud hetkel siit. Muda. Mudal ei ole häda midagi. Mina ütlen selle muda kohta, muda venn. Vesi on selline, ma pakun 5-6 graadi. Õhk on isegi plussis 1, võibolla siit 2 graadi. Nii, kuna siin vesi on üsna madal, siis tulebki enam läbi mõelda, kuidas vette minna ja kuidas vees olla. Täna, kui ma nüüd ei eksi jälle, siis 37. päev, kus nüüd erinev koht on olnud järjest. Eile olin, käisin Reopoli jões, Viraksaare taga, seal kus ussisoolt Tartu maantelt tuleb siis otse tee. Ja kus saabki siis Viraksaare teekokku siia ristmiku lähedal. Käisin Reopoli jões. Äh,
Väätsa maastikukaitseala. Mis ta siis on? Kagu nurgas. Kaardi pealt vaadatuna. Nii. Kell on 12:21. Kuna ma olen hakanud kirja panema kellaaega, millal vees olen ja millal vees käin. Natukene statistikat teha, et kas ma käisin hommikul, lõunal, õhtul või varahommikul või südaöösel. Iga kord ei õnnestu veest puhtalt välja jõuda. Nii nagu täna, kui täna on väga vähe. Juba täitsa puhas. Et siin lähedal käega näidatud suunas on ka Brandijõgi, siis tõesti lähiajal sattun siia veel. Nüüd jõuaks ja riidesse ning taastuma. Aitäh! Head aega!